Hello, welcome back kuri ase family members khan notun video de. Eninka la bhal homoi dia karne age Isor ke dhanyabad di ase. Aro moi laga morom salam ami laga family members aro viewers khan logote age etu janai di ase. Aji laga video bi ekdam interesting ekta hobo. Etu ami khan laga family members ekjon para question huda laga ase. Maiki aro mota, husband and wife, maiki para mota ke nam mata tu koile tate morom nai na, sida nam para mata tu morom nai, eninka koi ase. Etu karne moi etu la opor te kobole mon ase. Kun hi question hudise, thank you. Ami la family members khan tu bishi knowledge, wisdom thaka khan ase. Etu karne age etu bi koi di ase. Hoile moi age example ekta kobo, kunba dal bhal lage, kunba alu bhal lage, kunba alag alag sabji bhal lage na, etu nishina nijor laga choice ase aro nijor laga type ase. Aji moi ki kobole ase, etu tu koile moi koa hi right ase, nohole etu hi lobo lage, eninka nohoi de. Nijor laga type alag, nijor laga choice alag ase. Acha, points te jabo. Ami khan ketia India laga niyom hisab te sabo, tate wife para husband ke nam direct matibole napare. Etu kile koile, husband tu koile, mota tu koile head of the family, eninka koina ase. Etu karne nijor laga dada, nohole nijor laga baba, aunty, uncle, kokai khan logote chutu khan para nam matibole napare. Etu nishina wife para nijor laga mota ke direct nam matibole napare, India laga niyom hisab te saise koile eninka ase. Hoile bi moi aji kobole mon ja tu ami khan Christian manu ase. Mota para maiki ke nam namatibo lage, maiki para mota ke nam namatibo lage, eninka bi nai na. Etu karne ami khan kininka comfortable ase, maiki aro mota la major te eninka matile bishi bhal ase. Aro example ekta maiki moi jun bi, tai para moi ke nickname alag ekdam bhal rakhina ase, moi bi tai ke nickname ekdam bhal rakhina ase. To etu matise koile ekdam best feeling, meaning ekdam khushi ekta thake. Hoile bi ketiaba moi jun bi gussa hoi kena tai bi moi ke nam direct mati de, moi bi tai ke nam direct mati de. Eninka time te hunibo olop biya thake tu na. Etu nishina mota khushi nai koile nam mata to maiki khan para nam namatibi. Nijor la mota khushi nai koile family bi khushi nohobo. Etu nishina apuni laga husband, apuni laga wife, nam direct mata to khushi nai koile, ekdam bhal to change kurina matibi, nickname hoile bi eku nohoi. Duijun para janibo tu na, husband and wife hi janibo. Etu karne etu eninka matise koile ekdam khushi laga ki nam ase etu matibi. Naloa age te to sweetheart, honey, pani na ki ki mati kena mile. To loa piche te etu para bi bishi nam dibo lage. Asol to kobole le nijor laga maiki ke hoile bi mota ke hoile bi, etu karne nijor laga major te, maiki aro mota la major te kininka comfortable ase, kininka adjustable ase, aro kininka hoile maiki bi monjur ase, mota bi monjur ase, eninka matile bishi bhal ase. Etu karne wife para bi husband ke bishi respect dibo lage. Ketia ghor para respect dibo, wife para, bahar la manu khan para bi apuni laga husband ke, apuni laga mota ke respect kuribo. Ketia apuni laga mota ke respect kuribo, family ke respect kuribo. Ketia family ke respect kuribo, apuni bi khushi ekta aro mon aram ekta aro manu para ijjat kura laga wife ekta eninka thakibo de. Etu karne maiki mota laga bich te nam ekjon ekjon ke direct nam para matia laga khushi nai koile nam para namatibi, alag ekta special change kuri kena nijor laga morom tu dekhai kena nijor laga wife ke aro nijor laga husband ke eninka matile bishi bhal hobo koina aji la video tu khata para etu koi di ase. So thank you. Apuna khan bi ekjon ekjon kininka mati ase, nijor la maiki ke shadi kura thakile comments kuribi. Moi toh moi la maiki ke Nakoi mate, aro moi la maiki para moi ke Ipong mate. To etu karne apuna khan bi eninka nickname rakhina ase koile comments kuri dibi de, mane etu koi di ase. So thank you, God bless you all, see you in the next video.